Pa aña parlamentario 2022, 2023, Gobièrnu ta determiná na hiba un maneho ku pueblo di Kòrsou ta sostené. Den tur aspekto, esaki ta eksihí un aserkamentu ku mester ta transparente pa nos pueblo. E pandemia di Covid 19 ya pa mas ku dos aña tin mundu kompleto den su gara. Mundialmente el a kousa un krísis drástiko, tantu sosial-kultural, ekonómiko komo finansiero. Ya promé ku komienso di e pandemia di Covid 19, Kòrsou tabatin di ber ku un empase i asta ku un kremp ekonómiko kresiente. E promé aña di e pandemia a eksponé Kòrsou su vulnerabilidatnan sosial-ekonómiko klaramente i den hopi kaso asta a empeorá esakinan. Gobièrnu ta konsiente ku sin intervenshon e spiral negativo a konsekuensha di Covid 19 lo no yega na un fin. Pa por establesé e fundeshi sosial i ekonómiko, ta nesesario hasi reforma struktural. Gobièrnu lo goberná ku e konvikshon ku huntu nos lo sali padilanti i triunfá. Pueblo di Kòrsou ta fuerte. Pueblo di Kòrsou ta orguyoso. Pueblo di Kòrsou ta sólido. Pueblo di Kòrsou ta resiliente. Nos lo sali padilanti komo un famia, un pais, un Kòrsou.